кетерде пышақ жұмсап кетті, үйді өртеп кетті, екі баланы алып кетті. Yeah. 20:45-те. Қыздар қайда екен, тағдырлары не болды екен деп айналыстық. Қыздардың жағдайы жаның ашитындай, жылайтындай, қатты жүрегім ауырды. Қалайсыз ба, сіздің қыздарыңыз ба? Қазақстанға анасының қолына аман есен тапсырам деп қолхат жазып берді. Айтуға оңай хабары, адам тағдырына енді. Ғажап оқиға болып тұр. Айтуға оңай жаңа уақытта.